Noj qab nyob zoo txog tsoom phooj tsoom ywg tsoom hmov tshua txhua leej txhua tus nyob saum huab saum cua no thiab. Hnub no kuj yog zoo siab ntau kuv Dab Ntub Npau Suav channel rov qab npaj tau ib zaj sab sij huam uas yog muaj lub npe hais tias Phooj ywg dab toj ntxas no na. Ces cia hnub no kuv Dab Ntub Npau Suav channel muab tham thiab muab piav tau li cas los peb sawv daws sib cog los mloog ua kev lom zem laug lub caij lub nyoog nyob saum huab saum cua no thiab. Yog li ntawd nyob rau lub caij nyoog lub sij hawm ntawd kwv yees li xyoo 1960 tawm ntawd, mas zaj kev tshwm sim no mas yeej qub tsawv los lawm ntag na. Ces nyob rau lub zos Hmoob ntawd ces kuj muaj ib tug kwv tij los yog ib tug tij laug lub npe hu Txhiaj ntawd. Mas Txhiaj mas lub caij nyoog ntawd Txhiaj yeej muaj hnub nyoog kwv yees li thaj tsam 18 los 19 xyoo lawm thiab ntag. Tab sis nyob rau Txhiaj lawv lub zej lub zos ntawd mas yeej muaj tib cuab xeem Hmoob xwb ces koj yeej tsis muaj hluas nkauj tham li. Tus twg los yeej yog koj tej nkauj tej muam xwb na. Ces thaum no kuj txawm muaj ib lub zos Hmoob nyob tsis deb tsis ze rau ntawm Txhiaj lawv lub zos ntawd thiab. Koj taug kev mus mas kwv yees li thaj tsam 30 tawm nas this ntawd ces koj kuj mus txog rau puag tom lub zos tod lawm. Mas lub zos nyob rau sab tod mas yeej muaj tib co hluas nkauj Hmoob ntsuab xwb na. Ces nyob rau lub caij lub nyoog tam sim ntawd ces txawm txog rau lub caij noj tsiab peb caug ces Txhiaj txawm cia li mus tham hluas nkauj nyob rau puag tom lawv lub zos Hmoob ntsuab tod. Ces Txhiaj txawm pais tham tau ib tug hluas nkauj lub npe ua Kab Xia ntawd. Mas tus hluas nkauj Kab Xia ntawd mas kuj yog ib tug ntxhais Hmoob ntsuab kuj zoo nkauj tsawv thiab kev tham lus los kuj kheev tham thiab. Ces Txhiaj txawm cia li mus pom tus ntxhais hluas nkauj Hmoob ntsuab ntawd ces Txhiaj cia li nyiam tus nkauj Hmoob ntsuab ntawd lauj. Ces tom qab noj peb caug tag ntawd ces Txhiaj pheej mus tham tus hluas nkauj Hmoob ntsuab ntawd tas li no na. Pheej mus tham tham ua li cas nyob nyob los muaj ib hmo nyob rau hmo ntawd mas qaim qaim hli tag kev li ntag. Thiab nyob rau hmo ntawd mas Txhiaj kuj tuaj mus tham hluas nkauj mas kuj npaj tau lig tsawv lawm. Lawv noj hmo tag ntawd ces twb kwv yees li thaj tsam 8 moo ntawd ces Txhiaj mam li npaj rau puag tom Txhiaj lawv zos tuaj mus rau ntawm tus hluas nkauj Hmoob ntsuab lawv zos thiab. Ces Txhiaj txawm tuaj tuaj txog rau puag tom ib tog kev ua li cas nyob rau lub sij hawm ntawd mas txoj kev tuaj mus rau puag tom lawv lub zos Hmoob ntsuab tod mas kuj muaj ib txoj niag kev ncaim kev ncau uas cov neeg mus liaj mus teb lawm ntag. Ua li cas Txhiaj tuaj mus txog rau ntawd ces ua cas txawm cia li pom ib tug hluas taug kev rau puag txoj kev puag nrad los ntag no na. Hnav cov khaub ncaws Hmoob thiab ua zam sees ces txawm taug kev tuaj mus. Ces Txhiaj kuj txawm los mus txog ntua rau ntawd ua cas pom tus hluas ntawd txawm cia li hla kiag txoj kev ntawd ua ntej loo rau pem toj pem lawm. Ces Txhiaj txawm pom tias ab ua li cas cia lam muaj tus hluas ntawd ne tsis nws tuaj mus tham hluas nkauj thiab los li cas. Ces nyob rau lub sij hawm tam sim ntawd ces Txhiaj txawm khiav khiav mus caum kiag tus hluas ntawd tias, Ub, thov txim tus phooj ywg, koj yuav mus tham hluas nkauj thiab los yog koj mus dab tsi los yog koj mus teb los? Txhiaj kuj txawm nug li ntawd ces tus kwv tij los tus npawg ntawd txawm tias, Ub, kuv tuaj mus tham hluas nkauj nyob rau puag tom lawv lub zos Hmoob Ntsuab tod na. Ces nws kuj txawm teb kiag Txhiaj li ntawd ntag no na. Ces Txhiaj txawm tias, Ub, tab tom ntxab ntxawm kuv kuj yuav mus tham hluas nkauj nyob rau puag tom lub zos Hmoob Ntsuab tod thiab. Ces yog li ntawd ces wb ua ke mus yom, wb ob leeg mus ua ke thiab thiaj li tau luag thiab. Ces txawm hais li ntawd rau tus hluas ntawd ces tus hluas thiaj tias, Ua li ntawd los mas yog koj mus tod thiab no ces cia ob leeg mus ua ke thiaj li. Ces Txhiaj txawm rov qab nug tus kwv tij ntawd tias, Ub, yog li ntawd npawg koj lub npe hu li cas thiab? Ces tus hluas ntawd txawm teb Txhiaj tias, Kuv lub npe hu Laim no na. Kuv lub npe hu Laim no. Es yog li ntawd ne koj lub npe hu li cas thiab? Ces Txhiaj kuj txawm tias, Kuv lub npe hu Txhiaj no, kuv nyob rau puag tom peb lub zos tod. Es yog li ntawd ne koj nyob rau lub zos twg ntxim li kuv tsis tau keev pom koj dua thiab na? Ces txawm nug Laim li ntawd ces Laim txawm tias, Ub, peb lub zos ces nyob rau txoj kev koj pom kuv tuaj nrad ntag na. Ces kwv yees li tsis deb puag nram qab roob nrad ces peb lub zos nyob rau nrad ntag. Ces txawm hais li ntawd rau uas Txhiaj ces Txhiaj kuj txawm xav xav, Ua li cas ho muaj lub zos nyob rau nrad tiag ne? Ib txwm tsis muaj zos sav. Ces Txhiaj kuj txawm xav ua Txhiaj lub siab li ntawd xwb, tab sis Txhiaj kuj txawm xav tias ntshe yeej muaj zos nyob rau nrad tiag thiab. Ces thaum ntawd Txhiaj txawm nrog tus phooj ywg Laim ntawd nkawd tuaj mus tham hluas nkauj nyob rau puag tom lub zos Hmoob Ntsuab lawm. Ces tuaj mus txog rau puag tom no ces Txhiaj kuj txawm muaj tuaj mus tham Txhiaj tus lawm thiab, ho Laim kuj txawm tuaj mus tham Laim tus hluas nkauj li lawm ntag. Ces nkawd tsuas sib teem caij tias yog leej twg xub los mus txog ces nyob rau ntawm no tos xwb ntag. Ces koj tuaj mus tham koj tus lawm, kuv los tuaj mus tham kuv tus thiab. Ces nyob rau lub sij hawm lub caij nyoog tam sim ntawd ces Txhiaj kuj txawm tuaj mus tham tham Kab Xia tav kiag rau lub caij ib tag hmo dua ntawd lawm. Ua li cas nyob rau lub sij hawm thaum ntawd mas ua cas tus phooj ywg uas Txhiaj ntawd txawm cia li hnov ib ce xob xob tsis tshua tau luag, ob mas tom tom tag kev no na. Ob mas tom tom rau puag nram txoj ncauj ke los yog qhov chaw nkawd teem tseg hais tias yog tham hluas nkauj los txog rau ntawd lawm, es leej twg xub los thiab ces kom los nyob rau ntawd tos ntag. Ua cas ob pheej tom tom nyob rau sab nrad tuaj thiab txawm hnov tus kwv tij los yog tus tij laug Txhiaj no hnov ib ce xob xob tsis tshua tau luag li lawm thiab. Ces nws kuj txawm hais rau nws tus hluas nkauj Kab Xia tias, Tam sim no ces twb lig lig lawm, Ces wb pheej tos tos thiab ces ntshe kuv yuav mus nyob rau puag nrad tos tsam ib chim kuv tus phooj ywg los lawm ces kuv tus phooj ywg laj tos kuv thiab. Ces txawm cia li hais li ntawd rau Kab Xia tag ces Kab Xia txawm tus li ntawd los mas tsam no los twb lig lig lawm thiab ces tsam tag kis kuv niam peb yuav npaj mus teb ntxov thiab. Ces koj kav tsij mus ces lwm hmo mam rov qab sib tham dua los tau. Ces Txhiaj kuj txawm cia li maj mam sawv taug kev rov qab los mus lawm. Ua li cas tam sim ntawd los mus txog rau puag nram qhov chaw nkawd teem tseg xwb ua cas Laim twb los nyob nram no tos Txhiaj ua ntej lawm. Ces Txhiaj kuj txawm hais rau Laim tias, Ub npawg, koj twb nyob no tos kuv ntev lawm pob. Ces Laim kuj txawm tias, Ub, kuv nyob tos ib pliag lawm thiab tab sis tsis ua li cas, yog koj twb los lawm ces wb rov qab mus tsev os. Ces thaum nkawd ntawd nkawd txawm cia li taug kev los mus tsev ces Txhiaj kuj txawm nug Laim tias, Yog li ntawd koj tus hluas nkauj koj mus tham lub npe hu li cas? Ces Laim kuj txawm teb hais tias, Ub, kuv tus hluas nkauj ntawd mas lub npe hu Mim no. Lub npe hu Mim no nws lub tsev mas nyob rau puag pem toj pem uas koj tus hluas nkauj ntawd rau pem toj pem ub lawm. Ces txawm cia li sib tham li ntawd ces nkawd txawm sib sib tham. Ces thaum no ces Txhiaj kuj txawm nug Laim tias, Yog li ntawd ne koj tuaj mus tham hluas nkauj li ntawd koj lam tuaj mus tham xwb los koj yeej yuav muaj lub hom phiaj yuav yuav poj niam nyob rau hnub tom ntej thiab? Ces thaum no Laim kuj tias, Kuv mas tej zaum tshuav tsis ntev na, kuv yog li thaj tsam xiab 15 xwb ces kuv yuav npaj tuaj mus yuav kuv tus poj niam lawm, los yog kuv yuav npaj tuaj mus yuav kuv tus hluas nkauj lawm thiab. Yeej vim hais tias tam sim no ces kuv niam kuv txiv nkawd kuj xav kom kuv yuav poj niam lawm, kuv los kuj hlob tiav hluas lawm thiab, ces tsim nyog kuv yuav tsum yuav poj niam lawm thiab. Ces txawm cia li hais li ntawd rau Txhiaj tag ces Txhiaj txawm tias, Li ntawd los mas peb tib neeg nyob ces loj lawm ces yeej kawg yuav poj niam thiab. Ces nkawd txawm taug taug kev los txog rau ntawm ntu kev tshuam ntawd ces tus phooj ywg Laim txawm tias, Ub, ces li ntawd ces peb lub zos nyob rau puag nram no lawm, ces kuv yuav mus lawm thiab, yog li ntawd koj mam li mus koj ib leeg na. Ces thaum no ces Txhiaj kuj txawm tias, Ua li ntawd los mas, yog li ntawd ces tag kis koj puas tuaj mus tham hluas nkauj lawm thiab? Ces thaum no Laim kuj tias, Ub, tag kis tej zaum yuav rov qab tuaj dua thiab lauj. Koj puas tuaj los mas? Yog koj tuaj ces tag kis wb kuj tuaj sib teem caij nyob rau ntawm no mas ob leeg mus ua ke thiab thiaj li nquag taug kev os. Ces nkawd txawm cia li sib teem caij tias yog li ntawd ces tag kis es nkawd tuaj mus nyob rau ntawm ntu kev sib tshuam ntawd sib tos no na. Ces nkawd txawm cia li sib teem caij ntawd tag thiab ces nkawd kuj txawm rov qab los rau puag tom zos los yog nyias los mus nyias vaj nyias tsev lawm. Ces Txhiaj los mus ces Txhiaj yeej tsis nco qab xav txog tej yam dab tsi yuav muaj tej yam dab tsi yuav txawv txav li cas li thiab. Ces Txhiaj kuj txawm los mus ces ub, thaum ntawd rov qab los txog tsev ces ua cas tav rau zaum thib ob rov qab tuaj mus tham hluas nkauj ntawd ntag. Ua cas Txhiaj rov qab tuaj mus txog rau ntawm qhov chaw ntawd ua cas twb pom nws tus phooj ywg Laim nyob rau ntawd tos nws lawm ntag. Tam sim ntawd mas twb yeej tsaus ntuj lawm na, ces zaum twb tu dub nyo ntawd. Ces Txhiaj txawm tias, Ub npawg, ua cas koj tuaj ntxov dua li koj twb nyob tos kuv lawm thiab? Ces thaum no Laim kuj txawm tias, Ub, peb lub tsev los yog peb lub zos ces nyob tsis deb rau nrad, es yog li ntawd koj lub nyob deb zog ces koj thiaj tuaj txog qeeb zog xwb, tsis ua li cas, wb mam li rov mus tham hluas nkauj dua. Ces nkawd txawm cia li rov qab tuaj mus tham hluas nkauj ntag no, tuaj mus tham tham hluas nkauj li ntawd tau peb hnub thiab ces nkawd pheej tuaj sib teem caij li ntawd ntag. Ces ua cas thaum lub sij hawm twb yuav mus txog rau xiab 15 ntawd ces ub, ntshe nyob rau lub caij nyoog thaum ntawd mas ntshe tus dab ntawd yeej npaj yuav coj tus ntxhais Mim ntawd ntag no na. Ces tus ntxhais Mim ntawd txawm cia li pib mob tag kev lawm. Pib mob mob lawm ces nyob rau lub caij nyoog thaum ntawd mas tej zej tej zos mas yeej tsis loj pes tsawg na. Ces Txhiaj tus hluas nkauj ntawd txawm hais rau Txhiaj tias, Ab Txhiaj, tau ib ntus no mas nyob rau peb lub zos no muaj ib tug ntxhais lub npe hu Mim ntawd mas mob mob tag kev li ntag. Mas tav kiag rau lub caij thaum koj tuaj mus tham hluas nkauj ntawd uas tav kiag rau lub caij koj tuaj lawm mus ib chim zog ub tom tod ntawd mas tus ntxhais Mim ntawd mas cia li tham tham lus. Mas tej niam tej txiv lawv yeej tuaj nyob hauv vaj hauv tsev noog tus ntxhais ntawd tias nws nrog leej twg tham, mas nws tias nws nrog lawv tham xwb no, thiab nws yeej tham tau ib tug hluas nraug lawm mas nws yeej nyiam mas yuav mus yuav tus hluas nraug ntawd ntag no lauj. Mas yav nruab hnub mas tus ntxhais ntawd mas yeej pw ib hnub sab sab tag kev li thiab. Tab sis ua cas nyob rau yav hmo ntuj mas tus ntxhais ntawd mas yeej nquag heev li na, npaum nkaus yeej tsis muaj mob muaj nkeeg dab tsi li ntag. Ces txawm hais li ntawd rau Txhiaj tag ces Txhiaj kuj txawm xav xav, kuv tus npawg tus hluas nkauj lub npe hu Mim no thiab na, tab sis ntshe tsam hluas nkauj muaj coob muaj ntau thiab, tej npe zoo zoo ib yam ntawd ces tej zaum muaj peb tug thiab los li cas. Rau qhov tias yog kuv tus hluas nkauj, kuv tus phooj ywg ntawd nws tus hluas nkauj mob mas nws yuav tsum qhia kuv lawm na. Ces Txhiaj kuj txawm xav li ntawd xwb ces txawm sib sib tham tas lub caij rov qab los mus thiab. Ces nkawd rov qab teem caij rau nram no ces nkawd rov qab los sib ntsib taug kev los tsev ntag na. Ces thaum no ces ub, txog rau lub caij lub nyoog lub sij hawm tam sim ntawd ces nkawd taug kev los tsev ces Txhiaj kuj txawm hais rau Laim tias, Ab npawg, tej zaum tag kis tej ntawd kuv yuav tsis khoom tuaj mus tham hluas nkauj lawm na. Yeej vim tias lub caij nyoog tam sim no ces peb tab tom npaj yuav mus luaj teb thiab. Peb tab tom npaj yuav mus luaj teb thiab ces tej zaum kuv tsis khoom lawm ces ntshe ncua thaj tsam li plaub tsib hnub tom qab no thiab, es yog kuv khoom no ces kuv mam rov qab tuaj dua. Ces thaum no ces Lais kuj txawm tias, Yog li ntawd koj tsis tuaj ces txog caij nyoog kuv yuav poj niam lawm ntag lauj. Yog li ntawd koj tuaj mus koom kom tau kuv rooj tshoob ntag na. Ces txawm cia li hais li ntawd rau Txhiaj tag ces Txhiaj tias, Yog hnub twg koj yuav poj niam no los koj tuaj mus hu kuv mas, es kuv mam li tuaj mus koom koj rooj tshoob thiab. Ces thaum no ces ua li cas txog rau lub caij nyoog lub sij hawm tam sim ntawd, nkawd los txog ntua kev tshuam ntawd, ces Txhiaj kuj txawm taug kev rov qab los mus tsev lawm, nws tus phooj ywg los kuj taug txoj kev ntawd rau puag nram lawv zos lawm thiab. Ces tau li ob peb hnub tom qab ntawd ces Txhiaj twb tsis khoom tuaj mus tham hluas nkauj lawm ntag na. Txhiaj twb mus pab niam pab txiv ua liaj ua teb lawm. Twb mus luaj luaj teb tau li plaub tsib hnub tom qab no thiab ces Txhiaj mam li rov qab tuaj mus tham Txhiaj tus hluas nkauj uas Kab Xia ntawd ntag. Ua cas nyob rau lub sij hawm lub caij nyoog thaum ntawd Txhiaj tuaj mus txog ntua rau puag tim ntug zos xwb, ces hnov suab qeej suab nruas mas nrov npij npoog rau puag tim Kab Xia lawv zos los yog ntawm hluas nkauj Hmoob Ntsuab lawv lub zos ntag na. Ces Txhiaj txawm xav zoj tias, Ab, yog li cas nyob rau puag tim kuv tus hluas nkauj lawv lub zos tid muaj neeg noj qab nyob tsis zoo lawm pob, ua cas suab qeej suab nruas cia lam nrov zom zaws li ntawd ne? Ces thaum hnov kiag li ntawd mas koj nyob rau puag tim ntug zos xwb mas Txhiaj yeej hnov ib ce mas xob pes vog tsis tau dua li lawm ntag. Ces thaum no ces Txhiaj kuj txawm cia li rov qab maj mam taug kev tuaj mus txog rau puag tim Kab Xia lawv tsev. Ces Txhiaj kuj txawm rov qab tuaj mus nrog tus hluas nkauj Kab Xia tham, ces Kab Xia txawm hais rau Txhiaj tias, Ub, Txhiaj na, tam sim no mas tus ntxhais kuv hais koj tias nws lub npe hu Mim ntawd mas nws tuag lawm ntag. Mas nws twb tuag tau peb hnub no lawm. Ces tag kis ces lawv twb npaj yuav muab nws coj mus pov tseg lawm na. Mas raws li lawv tham mas tus ntxhais ntawd mas tham tau ib tug hluas nraug dab lawm thiab. Mas tej txiv neeb txiv yaig lawv ua neeb kho mus li cas los yeej tsis laib li. Ces tus ntxhais Mim ntawd cia li tuag lawm ntag. Ces thaum no ces Txhiaj yeej tsis tau paub tus ntxhais ntawd no na. Txhiaj tsis tau paub tias nws tus phooj ywg tus hluas nkauj no yog leej twg thiab zoo li cas, tsuas hnov lub npe tias hu Mim no thiab xwb. Ces thaum ntawd Txhiaj yeej tsis tshua tau luag lawm. Ces Txhiaj kuj txawm xav zoj tias, Ua cas kuv tus phooj ywg tias nws yuav yuav poj niam no thiab, ua cas tus ntxhais tuag pem lub npe hu Mim no thiab ne, thooj nws tus hluas nkauj thiab. Ces Txhiaj kuj txawm nug ntxiv rau tus hluas nkauj Kab Xia ntawd hais tias, Yog li ntawd ne tus hluas nkauj los yog nyob rau nej lub zej lub zos no puas muaj cov ntxhais hluas nkauj lub npe hu Mim no coob thiab mas? Kab Xia kuj txawm teb rau Txhiaj tias, Ub, nyob rau peb lub zos no cov ntxhais hluas nkauj mas lub npe hu Mim ntawd mas muaj tib leeg xwb ntag. Mas nws lub tsev mas nyob rau puag pem toj pem lawm na. Ces cov ntxhais loj tiav hluas ntawd los yog loj tiav nkauj ntawd mas yeej muaj tib leeg xwb. Ces yeej tsis muaj lwm leej lwm tus li thiab. Yog muaj los cov tseem yau heev yeej tsis tau txawj tham hluas nraug li ntag. Ces txawm cia li hais li ntawd rau Txhiaj tag ces Txhiaj txawm xav mus xav los, Ab, ua li cas yuav mus txawv tag npaum li ntawd ne? Ces Txhiaj txawm cia li ua twj ywm rau Txhiaj lub siab lawm ntag. Ua cas tam tham txog rau lub caij nyoog thaum tav rau lub caij rov qab los mus tsev xwb ces Txhiaj txawm taug kev los mus ib leeg lawm xwb. Yeej vim lub caij nyoog tam sim ntawd ces Txhiaj tsis paub tias Txhiaj tus phooj ywg uas Lais ntawd yuav tuaj rau lub caij nyoog twg thiab. Ces Txhiaj kuj txawm taug kev los mus txog rau puag tom ntug kev los txog kiag rau txoj kev tshuam ntawd ntag na. Ces ua li cas txawm cia li pom kiag nws tus phooj ywg sawv kiag rau ntawm ntug kev tshuam ntawd ntag. Ces txawm hais kiag tias, Ub npawg, Txhiaj, koj twb mus tham hluas nkauj los lawm thiab los? Ces thaum no Txhiaj tias, Ub, yog mas kuv twb mus tham los lawm, es yog koj nyuam qhuav tuaj xwb los ua li cas? Ces Lais kuj txawm rau Txhiaj tias, Ub npawg na, hnub no mas kuv yuav poj niam lawm thiab kuv muab tuaj txog koj los yog tuaj mus coj koj mus koom kuv rooj tshoob ntag lauj. Kuv twb yuav poj niam los mus lawm. Kuv twb tos tos ob peb hnub no tsis pom koj tuaj thiab ces kuv twb niaj hnub tuaj mus nyob ntawm no tos koj ntag. Ces thaum no ces Txhiaj txawm tias, Ub, yog li ntawd koj tam sim yuav poj niam lawm ntag. Ces tus phooj ywg Lais ntawd tias, Ub, kuv yuav poj niam lawm ntag lauj, mus tam sim no ces wb mus koom kuv rooj tshoob tso koj mam rov qab los ntag. Ces thaum ntawd ces Txhiaj tias, Tam sim no twb lig tag npaum li no lawm, es yuav mus tau li cas mas? Ces thaum no Lais kuj txawm tias, Kuv ua ntej ces koj lawv kuv qab xwb ntag na, ces mus noj tshoob tag koj mam li rov qab los thiab mus koom kuv rooj tshoob tso. Ces thaum ntawd Txhiaj kuj tsis pom qab yuav ua li cas thiab ces Txhiaj tias, Ub, li ntawd los mus los mus thiab. Ces Txhiaj txawm lawv kiag nws tus phooj ywg nkawd qab ces nkawd txawm sib sib tham mus ua cas taug txoj kev nrad mus lawm tib pliag zoj xwb. Ua li cas txawm muab txoj kev tav raws zaj qab roob ntawd rau puag tom ub lawm ntag na. Ces nkawd txawm taug kev mus txog ntua rau tod ces ua cas Txhiaj saib zoj ua cas muaj lub zos Hmoob nyob rau ntawd ntag. Tej mej koob tej ntawd mas yeej tuaj pawg lug, nkauj nyab ntawd mas yeej hnav khaub ncaws ua zam sees lawm. Txhiaj saib saib ua li cas tus phooj ywg Lais ntawd nws tus hluas nkauj mas yeej yog ib tug zoo nkauj tsawv thiab, kuj luag nyav thiab ntxim hlub heev li thiab, kuj sawv nyob rau ntawm tus niam nkauj ntsuab ib sab thiab na. Ces Txhiaj saib saib, Ub, koj tus poj niam no kuj zoo nkauj kawg thiab mas neb kuj sib phim kawg thiab. Ces nyob rau lub sij hawm ntawd ces Txhiaj kuj txawm mus khi tau ib txoj hlua rau Txhiaj tus phooj ywg thiab nws tus poj niam nkawd tes tag, ces Txhiaj kuj txawm mus koom lawv rooj tshoob no na. Mus koom lawv rooj tshoob ntawd ib hmo mus haus cawv qaug qaug tag kis tub lub. Ces ua cas Txhiaj yeej paub yeej hnov tias kaj ntug lawm ntag. Ces ua cas txawm hnov nws tus phooj ywg tias, Npawg, yog koj sab sab lawm thiab ces koj yuav mus tsis tau tsev lawm, ces cia kuv mam li kom kuv ob tug npauj yaig xa koj rov qab mus rau puag pem tsev tso. Ces txawm hais li ntawd ces Txhiaj kuj txawm tias, Ua li ntawd los mas, rau qhov kuv qaug cawv tsawv lawm thiab. Ces cia li muaj ob tug hluas ntawd no na los mus tuav kiag Txhiaj ob sab caj npab ntawd ces cia li coj Txhiaj los mus lawm. Ces lub sij hawm coj Txhiaj los mus mas Txhiaj yeej tsis nco qab dab tsi lawm thiab lub. Ua cas nyob rau lub sij hawm Txhiaj tsim los ua cas hnov tshav kub kub tag kev li. Txhiaj mam li rua muag saib ua cas tam sim ntawd Txhiaj pw nyob rau ntawm ntug zos ntawd ntag. Ua cas lub caij nyoog ntawd mas twb kwv yees li thaj tsam 10 moo mus rau 11 moos tshav kub kub lawm thiab. Ces Txhiaj mam sawv los txog ces, Ub, ua li cas kuv cia li pw rau ntawm no ne? Saib zoj ua cas ntawd mas yog nyob rau puag tom ntug zos lawm. Ces Txhiaj mam li maj mam sawv maj mam taug kev rov qab los tsev lawm thiab. Ces txij kiag thaum ntawd los mus Txhiaj rov qab tuaj mus tham Txhiaj tus hluas nkauj ua li cas yeej tsis pom tus phooj ywg ntawd li lawm ntag na. Yeej tsis pom tus phooj ywg ntawd li lawm. Ces Txhiaj kuj txawm, Yuav ua li cas lawm tiag ne? Ces Txhiaj tuaj mus tham tham tus hluas nkauj Kab Xia ntawd tau peb hnub tom qab no nyob rau lub sij hawm lub caij nyoog ntawd. Ces Txhiaj kuj txawm xav tias, Yog li ntawd ces cia kuv mus saib kuv tus phooj ywg saib. Ces Txhiaj kuj txawm txhob txwm tuaj mus saib xwb ntag na. Ua cas Txhiaj tuaj taug kev tuaj mus txog rau ntu kev tsuas ntawd ces txawm nqis ntawd rau puag nrad ua li cas yeej tsis pom txoj kev uas tav roob ntawd tod li lawm ntag. Txoj kev mus liaj mus teb ntawd nrad mas yeej tho tog lawm thiab. Tab sis txog rau thaum ntawd mas Txhiaj yeej nco tau zoo zoo tias nyob rau thaum ntawd mas muaj lub pob zeb loj loj nyob rau ntawd, mas txoj kev ntawd txawm tav nyob rau ntawm lub qab zeb ntawd taug sab roob rau puag tod lawm ntag na. Ces Txhiaj kuj txawm saib saib ua cas yeej tsis muaj kev li, tsheeb tsam ntawd mas hav zoov xwb. Kev yog tsuas muaj tej txog mob phob uas tej kev los mus tua nas tua noog xwb ntag. Ces Txhiaj txawm saib saib ua li cas nyob rau tsheeb tsam ntawd kuj muaj txoj niag kev mob phob ntxim li muaj neeg mus tua nas tua noog. Tab sis txoj kev uas thaum Txhiaj nrog Txhiaj tus phooj ywg tuaj mas du du xwb ntag na, mas yeej tsis muaj tej ntoo yuav mus loj siab tag mus li ntawd li. Ces Txhiaj kuj txawm xav tias ntshe tsam nyob rau lub sij hawm ntawd ntshe tsaus tsaus ntuj es kuv saib pom li ntawd xwb, tej zaum yuav yog txoj kev no lawm ntag. Ces Txhiaj txawm cia li taug kev mus lub, ua cas mus lawm tib pliag zoj xwb mas nyob rau lub caij nyoog ntawd mas Txhiaj yeej tuaj yav nruab hnub ntag. Ua cas mus txog kiag txoj kev ntawd tav kiag sab roob ntawd txog kiag rau puag tom lub zeeg tiaj tod lawm ntag. Ua cas Txhiaj mam li saib tod ub, nyob rau tod mas tib co hav toj ntxas xwb ntag na. Tib co hav toj ntxas mas tsheeb tsam tod mas toj ntxas mas qub qub tshiab tshiab, muaj tej lub ntxa ntawd mas twb pob tag li lawm. Ces Txhiaj nco tau hais tias Txhiaj tuaj mus txog rau ntawd mas Txhiaj tus phooj ywg lub tsev mas yog lub thib peb ntag no na. Ces Txhiaj mam li saib saib ces ub, lub ntxa thib peb ntawd mas kuj yog lub ntxa uas yeej qub tsawv lawm ntag. Ces Txhiaj mam saib saib ces ub, yog li ntawd mas ntshe tsam tus phooj ywg ntawm no tsis yog tib neeg lawm pob. Tsheeb tsam no kuv yeej nco meej meej hais tias kuv tus phooj ywg lub tsev mas lub thib peb lawm ntag. Ces Txhiaj mam saib saib lub ntxa ntawd mas yeej qub tsawv lawm. Tab sis lub ntxa ntawd no na, mas Txhiaj nco tau tias nyob rau hauv lub caij nyoog los lub sij hawm thaum Txhiaj tuaj mus nrog tus phooj ywg ntawd koom rooj tshoob mas Txhiaj pom ib lub hub nyob rau ntawm maum kaum tsev ntag, mas lub hub ntawd mas yog lub hub cug dej nag ntag no. Ces tam sim ntawd ub, ua cas Txhiaj txawm saib ua cas muaj lub hwj nyob rau ntawd ntag. Lub hwj ntawd mas tuaj thooj ntag no na. Ces Txhiaj pom li ntawd ces ua rau Txhiaj ib ce mas npoj qav kaw mas sawv zom zaws yeej tsis tau dua li lawm ntag lauj. Ces Txhiaj txawm xav tias yog lauj, yog li ntawd mas tus phooj ywg Lais ntawd mas yuav tsum tsis yog neeg lawm ntag. Ces Txhiaj tuaj mus txog rau ntawd ces Txhiaj txawm hais rau nws tus phooj ywg tias, Ub npawg, hnub no kuv tuaj mus saib koj na, kuv tuaj mus saib koj thiab tab sis kuv maj maj thiab ces kuv tuaj mus pom koj vaj koj tsev li no xwb ces kuv yuav maj rov qab lawm. Yeej vim tam sim no pem peb vaj peb tsev los kuj muaj hauj lwm maj ceev thiab. Ces Txhiaj kuj txawm hais peb lo li ntawd xwb ces Txhiaj cia li tig loo rov qab los mus lawm. Mas nyob rau lub sij hawm thaum Txhiaj tig loo rov qab los mus mas yeej hnov ib ce xob pes vog mas zoo nkaus yeej muaj tej yam dab tsi nyob rawv rau ntawm koj ib sab lawm ntag. Ces Txhiaj cia li taug kev maj nrawm nroos khiav rov qab los mus tsev xwb ces yeej ntshai heev lawm lauj. Ces nyob rau hmo ntawd Txhiaj los mus pw ib hmo cas txawm npau suav pom nws tus phooj ywg Lais los mus npau suav rau nws tias, Ub npawg, thov txim thiab, twb yog puag ta ntawd ces pom koj tuaj txog rau ntawm peb zos thiab tab sis mas zoo nkaus ntxim koj txaj txaj muag ces kuv twb xav hu koj no, tab sis zoo nkaus koj txaj txaj muag ces koj tuaj mus pom peb tej vaj tej tsev tag lawm. Ces kuv hais no rau koj na, txawm li cas los koj yeej pom kuv lawm thiab koj yeej paub koj yeej nkag siab tias kuv yog leej twg lawm. Ces cia kuv qhia rau koj los tau, kuv mas tsis yog nej cov neeg nyob rau saum yaj lawm, kuv mas yog cov neeg nyob rau nruab yeeb lawm. Mas kuv twb yeej tuag los tau ntev lawm na, mas kuv yuav mas yog cov niag neeg, yog peb nej cov neeg nyob rau saum yaj nej hu tias dab toj ntxas no ntag. Ces txhob txhawj, kuv yuav tsis ua phem li cas rau koj thiab, wb yeej yog phooj yog ywg lawm ntag. Ces koj twb muab tuaj pom kuv li ntawd lawm tag, ntshe koj txaj txaj muag rau kuv lawm, tab sis kuv los mus qhia no rau koj xwb es kom koj ho txhob ntshai ntshai thiab. Ces txawm hais li ntawd tag ces nws tus phooj ywg txawm cia li rov qab mus lawm ntag na. Ces txij kiag thaum ntawd ces ub, Txhiab yeej ntshai heev li lawm ntag, tsis tau luag tuaj mus tham nws tus hluas nkauj li thiab lauj. Ces nyob rau lub sij hawm ntawd ces tau peb hnub tom qab no Txhiaj kuj piav tej neeg teeb meem li ntawd tag rau niam thiab txiv. Ces nyob nyob tej hmo mas Txhiaj yeej npau suav pom tus phooj ywg ntawd no na. Ces mus ua tuaj li ntawd ces Txhiaj yeej ntshai ntshai tsis tau luag lawm, ces niam thiab txiv thiaj tias, Ub, me tub los yog koj pheej npau suav pom li koj thiab no ces cia ob peb hnub tom ntej thiab peb mus muab tus npua coj hu koj plig hloov koj npe tshiab tso. Ces tau li tsis ntev ntawd ces niam thiab txiv ntawd kuj txawm mus hu tau tus txiv neeb tuaj ib thaj neeb kho Txhiaj thiab muab Txhiaj hloov npe raws dua npe tshiab tag ntawd lawm. Ces Txhiaj lub npe qub mas niam thiab txiv yeej tsis pub hu li lawm no na, txiv neeb los yeej tsis pub yuav hu lub npe ntawd li lawm ntag. Ces kom cia li hu lub npe tshiab lawm xwb. Ces txij kiag thaum ntawd los thaum muab hloov npe tshiab tag ntawd ces ua cas txawm cia li tsis npau suav pom nws tus qub phooj ywg ntawd lawm. Ces ntshe muab hloov dua npe tshiab tag ntawd ces ntshe tus phooj ywg tuaj mus nrhiav tsis pom nws lawm thiab los li cas. Ces twb ntev ntev los tom qab no Txhiaj kuj mam li tuaj mus yuav Txhiaj tus hluas nkauj tod los ua Txhiaj tus poj niam lawm no na. Ces txij kiag thaum Txhiaj yuav poj niam ntawd tag los mus ces lub zos tod ces Txhiaj thiaj li tsis rov qab mus tham hluas nkauj nyob rau yav hmo ntuj lawm, thiab nyob rau puag nram lub uas tiaj toj ntxas lub tseeg tiaj nrad mas Txhiaj yeej ntshai heev li. Mas Txhiaj ib sim neej Txhiaj yeej tsis tau luag yuav mus ze rau cheeb tsam lub tiaj toj ntxas nrad lawm thiab no. Yog li ntawd ces zaj kev tshwm sim sab sij huam luv luv ntawm tus kwv tij los yog tus phooj ywg Txhiaj hnub no kuv Dab Ntub Npau Suav channel muab tham tham muab piav los xaus li no xwb. Txawm hnub no kuv muab tham tham thiab muab piav tau li cas los vam thiab cia siab hais tias koj tus mloog yuav ntsib txoj kev lom zem thiab. Yog li ntawd txog kawg no tsuas thov kom koj tus mloog tsuas ntsib txoj kev noj qab nyob zoo xwb. Hnub no peb los sib ntsib li no xwb, ua tsaug ntau.